hetê Ovacığe der ma amem jü dewe. Amem yita, virende ra pî kalikunê ma vatene Nîsano Gulane de werte na di asm de şêrê vasu top kerê biyarê borê, yanî yî zonenê, ma kî yînu ra misayme, namê pêrune zoneme. Werte na di asm de, nika ma yita tarê vorku keme top. Tarê mîrçiku, poxik esto, gulherça, hêluga, xeleka, hefte ra têpa kunkor vejîno. Yanî yî bîn aqilê mi nîne, xêlê, xêlê vaş estê. Sarê Dêrsim yeno na ko ve ko, dewe dewe fetelîno. Na vasu kenê are, kenê turikê ho, benê dewe. Werte di asm de benê eve rono tezo, eve haku siknenê ci wenê. Yanî îlaz o. Cengine, cendeke îson, lesa îson, xaxunê îson de çik esto, kulk esto, vêrenek esta, alancixek esta, çi beno bivo, werte na di asm de beno pak sono. Virende ra doktor çinê vî, îlaz çinê vî, miletê ma eve na vasu hu kerdene wes. Virende ra doktor çinê vî, îlaz çinê ma. Îlazê ma nawo. Ma nîne beme çê de ro de pozeme weme, beme wes some. Çimê ma doktor de jî nî îlazu de çin o.